few moments later. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Amara Arsita Wijaya dari kelas 1A Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Dharma Wacana Metro. Di sini saya akan melengkapi tugas saya, yaitu mempraktekkan cara 6 langkah mencuci tangan dan etika batuk. Selamat menyaksikan. Yang kedua, etika batuk. Selamat menyaksikan, teman-teman. Yang pertama, tutup hidung Anda dan mulut Anda menggunakan siku bagian dalam. Yang kedua, tutup hidung Anda dan mulut Anda menggunakan tisu. Yang ketiga, tisu yang bekas pakai buanglah ke kotak sampah. Yang keempat, jangan lupa mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Yang kelima, jika Anda mempunyai masker, tutuplah hidung Anda dan mulut Anda menggunakan masker. Itulah cara 6 langkah mencuci tangan dan etika batuk. Mohon maaf jika ada salah. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.